Ah, qué bueno. Por fuera está. Te venías por todo lado, no sabías ni por dónde. Yo salí por la mañana con el paraguas y...